Hai, halo. Welcome to channel Audi Restu. Like video ini dan jangan lupa buat subscribe channel kita. tekan loncengnya agar dapat notifikasi video terbaru dari kita. Jangan lupa buat share video ini kalau kalian suka videonya ke akun sosial kalian. Yang beda, ini cantik sekali. Kali ini aku bakalan nge-prank Restu lagi. Aku mau nge-prank dia, mau sesuatu. Nanti aku bakalan sembur dia menggunakan sesuatu. Jadi hari ini aku mau bikin video sama dia, udah janjian mau review kue bikinan aku. Ini bolu bikinan aku, guys. Ini bolunya aku mau review hari ini, berkedok bolu. Jadi nanti aku bakalan bikin drama dikit. Aku tersedak gitu supaya gitu, guys. Sebelum kalian nonton video ini sampai habis, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe video ini. Jangan lupa untuk share video ini sebanyak-banyaknya ke semua akun sosial kalian. Oke, kita bakalan tunggu restunya ya. Dan jangan lupa untuk follow Instagram kita yang ada di sini. Oke. Hai, halo. Welcome to channel Audi ya. Hari ini kita kedatangan tamu istimewa dari channel sebelah, yaitu channelnya Audi Restu. Yeay. Halo. Guys, hari ini aku udah sama pacar aku, sesuai judulnya kita bakal mereview ini adalah brownies. Belum kamu mau anak. Ini adalah brownies tuh. Wow, brownies jumbo. Jadi aku mau review brownies aku bareng my pacar, oke? Bareng pacar aku. Dan jadi pertama kali aku bikinin enggak deh, pernah aku bikininnya. Dan ini pertama kali aku bikinnya, dan aku bikin ini tuh nggak pakai microwave, jadi aku bikinnya pakai apa yang pada anak nasi tuh namanya. Oh, itu kompok. Nah, bukan. Magicom aku pakai itu. Sekarang reviewnya ini hasilnya, guys. Ini udah aku kasih. Ini ada aku kasih coklat. Kita review ini sambil ditemani dengan buah yang lagi musim sekarang di Pontianak, itu apa nih, Beb? Langsat. Di sana namanya langsat apa? Aku nggak terlalu suka langsat. Sama lah langsat. Ini dulu kita makan kuenya. Langsat dulu ya. Enak, guys. Menurut kamu kelihatannya enak nggak? Kalau menurut aku nggak enak. Karena udah enak. Menurut kamu enak nggak? Masa nggak enak sih, guys? Ini pertama kalinya dia bikin. Beberapa kali dia bikin kue, cuman ini yang baru dinampakin. Dia masuk ke BT bikin kue, tapi tidak mau jualan. Cepet. Ada waktu. Aku mau coba dulu. Belum lah. Lama banget cobanya. Review tuh belum. Oh, ini aku membantunya. Oke, guys, dari teksturnya ini terlihat ini keruk banget loh. Enggak. Keras banget nih. Keras banget tuh. Aku mau makan ini, jadi kita coba dulu ya. Kita makan dulu baru bismillah. Kita coba dulu ya. Ini enak nggak? Jadi aku pakai coklat batangan untuk di atasnya. Ini bahannya apa sih, Beb? Kok rasa ada rambut, apa? Gila, kamu review ada rambutnya. Kayaknya bisa ditelan. Nokat sini ya tuh. Oke. Karena aku agak kurang peminat brownies, jadi jadi makanya aku males banget mau bikin. Tapi khusus untuk kali ini aku bikin banyak. Kalau kalian mau, datang ke rumah aja. Ini kelihatannya
Kelihatannya sih enak, cuman nggak tahu paling kalau rasanya. Minum aku. Enak pasti aku. Gak sengaja lah aku. Kamu ini mana gua? Gak sengaja aku. Aduh. Kayaknya enakan langsat ya itu pada. Gitu dong. Ini sebenarnya enak guys, beneran deh. Swear aku enak banget. Nih aku makannya lagi. Nah, makannya sendiri ya enak banget. Nah, tolong. Itu dia masaknya ikhlas. Bang muncak itu. Santai dong makannya. Nggak usah. Kamu sih batuk aku. Gila. Nggak ikhlas deh masaknya guys. Enak kok guys. Ya, kayaknya ada orang yang nyebutin aku deh. Beda banget ya. Kayaknya ada orang yang jual aku. Tuh, coba makan minta langsatnya dong. Ini kita gini banyak yang makan langsat. Kita makan bonusnya. Kamu nih. Kamu nih. Kamu letak di sini. Enggak. Mana airnya? Aku dalam. Aku kesedek kan. Malu senggol. Ini namanya dessert. Oh, kita makan ini. Gak usah banyak makan langsat. Langsat dong. Kamu ini mau beri langsat apa? Masuk bonus. Kamu makan sendiri. Jatuh nih, jangan kamu lakukan. Makan kamu sendiri aja, kamu makan. Gimana enaknya lu? Gak habis pikir aku. Udah aku makan. Kita makan. Kita langsat tuh. Ini apa sih yang atasnya ini? Atasnya apa? Ini kayak ulang tahun deh. Enggak lah, kalau tahun enggak kayak gitu. Kenapa? Coklat itu coklat batang. Tahu. Minta sedikit ya. Nggak suka bu. Coklat tuh. Coba dimakan. Oh no. No. Nah. Benci aku. Nggak, bukan masalahnya bukan benci gitu, tapi Seket aku bet. Udah lama makan buahnya di seket jadi. iya. Benar aku. Ini gue mau makan. Aduh. Ini lengkap banget loh di. Oh no. Ya, ini apa yang banyak masalah? Gak sengaja aku. Aduh, kasihnya aku dong, Mbak. Aduh. Apa ada nih kesedakannya? Ya, sisakan aku. Jadi bahasa bet. Sengaja. Kamu yang Kamu nanya terbahasa. Lanjut gak nih kita nih reviewnya? lanjut lah, kamu ini. Lanjut kan? Apa deh? Gak apa-apa kan? Kita makan lagi. Aduh. Ya, emang ini kayaknya emang melekat di sini tuh. Karena terlalu banyak krim kayaknya kan? Iya. Ini aku mau pakai krim. Nih kak, kalian lihat krimnya ya. Oke. Look at the
Talk with his head. Kenapa kamu? Kak, kamu nih ngapain aku, Beb? Oke guys. Aku tahu kamu mau ngelupain aku ya. Iya, kamu ngelupain aku ya. Kamu gimana kamu nih? Ngeprank balik ke ngeprank. Tuh bahasa lo HP ku. Ini jorok banget loh guys. Gila, aduh sama aku. Isu. Kamu ngelupain aku ya? Ketahuan. Enggak, masalahnya Mandi dah. masalahnya kuenya nggak makan sini mulu. Kamu udah mau jemput aja. Ada mau Ketahuan dah aku mau ngapain. guys, aku mau di pranknya. Ya nggak bisa. Oke guys, Kok kamu tahu ngapain? gila kamu nggak dangun nggak apa kamu nyumbang aku loh. Kenapa kecelakaan? Nggak ada orang sedangkan gitu. Tapi ini beneran lo aku yang bikin. Ya benar, tapi kita intinya beneran mau subscribe ini. Semoga kalian suka. Ini nggak dijual ya. Nah, kalau mau kalian beli ini nggak mungkin juga sih. Ugi ngomongnya ke bakal simpel. Oke guys, sekian dulu video dari kita. Aku nih aku yang bikin. Ini kan channelku. Ya. Tapi numpang tayang di Audiolus tuh. Jadi gimana guys? Bonus kita kali ini apakah enak? Tuh, krimnya banyak banget. Semoga kalian suka dan semoga kalian Happy birthday. udah lewat udah lewat nanti udah manis. Happy birthday. Udah. Gak usah kamu kamu. Kayaknya kamu. Oke guys, bye bye. See you next video. Jangan lupa. Ini jangan lupa untuk share videonya sebanyak mungkin. Jangan lupa untuk share, like, comment, dan subscribe. Terima kasih juga untuk dukung kami semua. Bye bye. See you next video. Bye bye.